saya Marwan, mantan Imum Mukim Paloh, umur 49 tahun, alamat sekarang Gampông Siron Paloh, Padang Tiji. Jadi, beberapa tahun yang lalu, bapak saya meninggal dunia. Jadi, untuk sementara, kebun tersebut adalah sebagai peninggalan orang tua saya. Makanya, hak garap dari tanah tersebut saya miliki. Selanjutnya, kebun tersebut sudah dikerjakan oleh pihak rekanan tol. Jadi, telah dibersihkan. Sementara ke saya, informasinya tidak ada apa-apa. Dari tahap awal pengukuran tol tidak diberitahukan, sampai selanjutnya pembayaran pun tidak. Saya waktu konsultasi di publik di Mina Raya ada diundang, tapi kapasitas mukim. Ya, atas kapasitas mukim, tetapi sebagai pemilik lahan tersebut tidak tahu. Ya, tidak tahu, tapi atas kapasitas mukim. Sampai sekarang kami selama tol ini amburadul lah. Antara Tanjung dengan Paloh ini masih belum jelas masalah batas. Wilayah Paloh diserobot oleh orang Tanjung. Tolonglah kepada Bapak Bupati dan segenap unsur-unsurnya, tolong selesaikan masalah batas-batas kami. Jangan sampai kami nanti bermasalah antara berkelahi lah masalah batas ini. Kami mohon kepada Bapak Bupati dan semuanya instansi yang ada di ini, mohonlah Pak, jangan sampai ini masalah batas ini karena perlu juga, karena itu untuk anak cucu kita semua. Jangan ini sampai sekarang ini sedang ada tol, kita nggak mau selesaikan, kapan lagi, Pak? Ini jangan ada masalah. Nanti begitu nggak ada tol, begitulah. Ini kan aset pemukiman. Perlu Tanjung ada aset juga. Semua ada aset pemukiman. Ini kami mohon kepada semua pihak, perlulah membantu atau menyelesaikan masalah, apa tu, batas-batas pemukiman. Ini Aceh Besar dengan Aceh Pidie patok ini. Ini dulu udah apanya, batasnya. Ini wilayah Mukim Paloh. Umumnya masyarakat Mukim Paloh yang bikin kebun sini, rata-rata orang Paloh menanam palawija bermacam cara, apa-apanya, termasuk coklat dan palawija lah. Habis itu sekarang kami sekarang dalam masalah ini, masalah sengketa lahan lah wilayah antara Kemukiman Tanjung. Batasnya barat dengan Kemukiman Aceh Besar, dengan Kemukiman Aceh Besar, Kabupaten Aceh Besar. Kalau timur dengan Kemukiman Beudaya. Utara, Tanjung. Kalau selatan dengan Kemukiman Kunyet. Itulah yang wilayah kami, Pak. Tapi, Pak, kalau kita lihat keputusan Bupati nomor 140 garis miring 342 garis miring Kep titik 02 2016 tentang penetapan batas wilayah Mukim Paloh Kecamatan Padang Tiji, sebenarnya secara hukum Mungkin Paloh ini sudah memiliki batas wilayah yang jelas dan secara hukum sudah diakui. Nah, tapi persoalan di lapangan masih banyak pihak yang tidak mengakui bahwa inilah sebenarnya batas-batas di Paloh. Apa yang terjadi sebenarnya, Pak, selama fenomena tol ini? Ini makanya, ini kan wilayah Paloh, kami kan udah ada siap peta, kan udah kami apanya. Tapi Tanjung, mungkin Tanjung bukan umum jih, tapi yang bangsa ini kan Pulau Hagu. Pulau Hagu ini dia bilang ini wilayah Tanjung. Sedangkan ini kan udah ada peta. Cobalah kita selesaikan secara apanya. Di mana kita duduk. Jangan sampai dengan gara-gara ini kita nggak apanya. Apalagi kita ini kan, tolonglah. Yang bijaklah, jangan sampai kayak gini. Nanti anak cucu kita yang jadi apanya. Kalau kita oke lah. Ini kan banyak generasi-generasi pemuda akan datang nanti. Bukan sekarang kalau kita nggak mau selesaikan, mungkin kapan nggak selesai? Kita ribut malah batas aja. Nah, tolonglah. Ini. Kalau di apa, kecamatan oke lah, kalau di kabupaten oke, tapi ini Tanjung ini nggak mengaku yang wilayah Paloh. Karena ini proyek. Coba mita informasi cit bak ureueng tuha. Ya. Meunasah Hagu phon di daerah inoe, Meunasah Hagu Dasar nyang na bekas-bekas meunasah lagi, aki meunasah. Thôn padub awai pindah keunan, Pak? Nyan lôn hana teuingat cit, sabab lôn nyang dasar droe cit memang kon sinoe cit, memang dasar lôn kon ureueng Tanjong. Cuma lantaran lôn beukeuluwarga keunoe, lantaran tanyoe mungkin lam bermasyarakat kiban dikalon lé masyarakat, tapi ka kepala mukim. Ya, dasar ilèe. Tapi dasar meunasah ureueng nyan kah jih? Dasar meunasah jih di Hagu, ya. Ha, nyan na lôn deungoe cit ceurita jih dasar. Tina. Nah, bekas dasar. Nah, bekas. Ha, cuma nyoe masalah lahan nyan, nyan lahan nyan parkir di bawah Tanjung. Kiban cara iwoe keu Mukim Tanjong, Pak, oh. Kah, nyan kan meusia, nyoe peta Mukim Paloh. Ya. Bèk noe cok jalan tol. Kon nyan lôn hana muphom cit, berarti kan? Watèe kon diri muphom. Mungkin nyoe kan dari kali-kali nam watèe tadi. Watèe jak sipak-sipak ureueng nyan lôn na utusan dari kemukiman Tanjong untuk lôn jok untuk jak peudeuh hai gobnyan tadi na jak watèe peue? Watèe JKM lah. Ah, watèe JKM. Nyan jak ureueng tinoe kan. Cuma lôn hana langsung lôn jak droe, na lôn kirém utusan untuk jak peuleumah. Na nyang keu, nyang mau watèe jih, oh, sinoe, nyan cerita. Sinoe watèe jak ureueng nyan, sinoe jak watèe na tim, ya, tim. Na tim rot Paloh, na rot Tanjong, ya, kan? Jadi watèe jak nyan, sinoe kan melalui jalan rel. Ya. Melalui jalan rel. Jadi jak aju melalui jalan rel, keudeh bak bataih Banda Aceh. Lamtamot. Ha, Lamtamot, bataih Lamtamot. Jadi, sambilan jak nyan jak rot rel. Tapi bataih Paloh deungon Tanjong, watèe keumbalikan keudeh u Pemda, kan? Istilah jih payah cok peudoman atra Pemda. Atra peta kabupaten nyang na kabupaten, antara Paloh ngon Tanjong. Betul. Rayeuk jih. Ha, mungkin dah ubah jih atra kabupaten. Atra jameun berarti. Atra awai. Atra awai. Atra awai. Gara-gara Banda Aceh lagèe nyan ju cok atra kabupaten. Ada gampông meunyoe ada budaya deh kan. Ya, atra bataih Belanda Geulong Beutôi. Nyan rot deh. Itu meunyoe rot noe, atra ujong, atra bak blang meurasa kan. Ka watèe ié keudeh ka na ié goma. Nah, nah, nah. Makan na, kan hana nyan maksud jih. Nyang dikheun sebelah utara berbatasan dengan Mukim Tanjung. Sebelah utara jih dengan Mukim Tanjung. Nyoe utara jih. Arti jih, ha, mungkin Mukim Tanjung na tanoh inoe. Lagèe mah logika. Secara lahir lé. Ha, karena nyoe kan SK Bupati ya. Nama saya Hanif, mantan keuchik Gampông Pulo Hagu Tanjong. Alamat Gampông Pulo Hagu. Jadi begini, Pak. Bunoe na tacek tapal batas bahwa yang berbatasan sebelah barat langsung dengan Kabupaten Aceh Besar adalah pemukiman Paloh, bukan pemukiman Tanjung. Bukan. Jadi, bagaimana Pulo Hagu bisa memiliki lahan di sini? Bukan pemerintah Pulo Hagu juga punya lahan di sini? Jadi menurut saya, menurut keterangan orang-orang yang terdahulu dari saya, saya termasuk mantan keuchik kampung Pulo Hagu juga sebelum kita. Jadi menurut keterangan orang tu, yang bahwa sebelah kanan jalan rel kereta api dari Padang Tiji sampai ke Lamtamot itu merupakan wilayah kampung Pulo Hagu Tanjung, sebelah kanan. Tapi kalau sebelah kiri, itu masuk kampung Coy Paloh. Itu menurut keterangan orang yang terdahulu daripada kita. Apakah sekitar 110 surat sporadik yang digunakan sebagai alas hak untuk pembebasan jalan tol itu Bapak bisa jamin keabsahannya sebagai data pembayaran? Itu tidak bisa kita jamin. Nah, karena bukan berarti sporadik yang kita keluarkan itu masuk dalam pembebasan tol. Berpegangan pada yang tadi, sebelah kanan. Sebelah kiri wilayah Gampông Cot, sebelah kanan wilayah Pulo Hagu Tanjung. Tapi kita punya peta gampông, Pak. Peta gampông punya, kan? Tapi tidak pasti, itu tidak akurat. Peta yang ada dahulu. Untuk peta Mukim Paloh kan dia sudah ditetapkan tahun 2016, Pak. Peta lebih akurat. Nah, peta. Kemudian waktu penempelan pertama kan semua di Gampông Cot, Pak. Cot. Ya. Pengumuman. Pengumuman yang pertama semua Gampông Cot Paloh. Nah, kemudian ada tekanan dari warga Pulo Hagu ke Geuchik Gampông Cot. Mengapa semua masuk ke Gampông Cot? Ya. Itu benar, Pak? Itu benar. Karena memang kan, waktu pengukuran pertama masuk wilayah Gampông Cot semua. Setelah verifikasi ulang, jadi dari batas kali 6 itu masuk sebelah kanan, jadi yang masuk sebelah kanan tu masuk wilayah Kampung Pulo Hagu. Yang sebelah kiri masuk wilayah Kampung Cot. Di pengukuran pertama semua Kampung Cot, Pak? Peta yang keluar pertama tu memang Kampung Cot semua. Berdasarkan penempelan. Ya. Kemudian divalidasi dan diverifikasi ulang. Verifikasi ulang. Sehingga lahir yang sebelah kanan Pulo Hagu, sebelah kiri Kampung Cot. Di jameun, Pak, padub trép ka meulampôh nyan? Lampôh sinoe. Lampôh sinoe, watèe lheueh luar. Lheueh damé, 2005 watèe. Ah, 2005. Jadi, sana peue-peue lah pula. Pula sana Bak Sawardi. Bak Sawardi. Bak Pineung. Nyang keu na pula. Nah, dudoe pakon jeuet tanoh-tanoh jiplah-plah, Pak? Nah, toh, wan. Wan silang nyang buet ni. Inoe peubiaya tanoh kiban plah-plah. Cit lôn kucok tanoh droen. Lôn kubagi tujoh, plah-plah yu. Ma tanoh na ikhlas? Hah? Na ikhlas tu. Kiban han ikhlas tu. Dosa, ihôi kamoe peuduek apa ngai pulo. Ihôi timu lôn. Padahai bagi péng. Iya jok péng lôn 25 juta, timu 25 juta. Nyan yue teukai lom. Kiban teukai nama awak tantara yue. Tantara, tantara. Ada pilihan. Dibeli-beli ada. Tu pilihan. Jadi, nyang yue teukai nyan si Geuchik inoe, Teddy. Tantara cocok lé. Teddy. Teddy Sapriadi cok. Ha. Geuchik. Jih na ilakèe idin bak droeneuh watèe cok? Pane ilakèe idin tu. Pane ilakèe idin. Cok yue na. Nah, dudoe watèe cok péng diakui nyan lampôh droe. Kai, nyang ka lheueh teukai kai kui lampôh lôn. Gohlom nyan hai akui. Hana hai akui, teuma kai cok. Kai cok, kai cok, teuma hai akui hana. Nyan baru lheueh teukai baru kai kui. Lheueh teukai kui bunyi surat teukai nah, hana teuingat lé. Hana teuingat lé. Jadi timun teuingat lé. Lheueh teukai, jok péng 25 juta kamoe. Kui peugah watèe jok péng, ah? Jok péng tu, péng lampôh droen. Dibloe keu jih lampôh kan? Kai bloe cok. Cok. Watèe ka lheueh Icok péng baru ipeugah diakui nyan ata teungoh. Dijok péng ata teungoh. Asoe surat hana neubaca. Nak baca. Kalau ni, dia baca. Apa ni nak baca sebelah tu ni? Hanya baca lah. Ni teken, teken ni berarti. Teken ni, teken nak kat kira-kira. Berarti mi asoe-asoe untuk sebatan hana baca kesepakatan jiban. Hana. Aku teken ni. Alu dah, alu dah. Alu apa alu? Alu kaido hana ni. Alu mati. Alu pakon icok keu pemerintah Pulo Hagu? Biar keu nyoe icok ya kan. Biar keu alu. Nampak alu mati dari sideh keunoe. Ata lôn nyoe. Ata timu tadi. Ata sini ya. Nyan sikhan lé keudeh, nang ka icok nyang keudeh, waktu. Jok péng 27 juta. Oh. Alu empat oh, bayeue berarti. Alu yo. Alu sinan. Alu icok lé pemerintah Pulo Hagu. Na nyoe tanah gampông Pulo Hagu. Padahai tanah gampông Pulo Hagu, minyak cah tan. Cah tan sapeue tan. Karena nyang oleh bayeue entah ni. Nyang BO, tapi BO. Nyang icok keudeh lom. Icok tu belah deh, belah deh ka icok deh. Ukuran kan na di tepek bak meunasah, watèe tepek meunasah, watèe nyan pat posisi di tepek tanah di Pulo Hagu. Nyang di tepek di Gampông Cot, nyan posisi jih, lôn NN watèe nyan. Tanah teubiet? Tanah teubiet, tapi NN. NN, no name. No name. Arti jih di Gampông Cot watèe di meunasah di tepek. Bak kantor desa. Bak kantor desa. Nah, watèe di tepek nyan, nyang penting peta bidang jih teubiet. Nah, peta bidang jih. Hanya no name itu, NN itu, tidak ada nama. Nah, upaya selanjutnya yang anda lakukan tu dia sejak hana nama. Ke, bah hana nama tiba-tiba kan ka ditetapkan nama. Lan na lôn sanggah BPN. Awaknyan nak talông. Nah, tapi BPN dicoba kaji ulang, peugah. Tapi prosesnya na. Berarti hanya setelah tepek meunasah, awak na ukur sigoe teuk, na dilibatkan awak na ukur sigoe teuk. Sigoe teuk hana lôn jak lé. Na neuteupeue na diukur sigoe teuk. Nyan keuh meunyoe keterangan dari ureueng nyan na diukur sigoe teuk. Ha, tak ada 20 ribu. Watèe ka iseuk 20 ribu. Nah, na isu-isu bahwa kemudian ada demo ke Geuchik, apa, Geuchik Husaini, bahwa memang, pakon Pulo Hagu ada demo. Memang nyoe ureueng na kisruh bacut ngon Geuchik Husaini. Ha, dipeugah nyan wilayah Pulo Hagu, batas rel dipeugah awaknyan. Jadi kejadian jih ka meunan, harôb Pulo Hagu. Nah, di pengukuran kedua, rayeuk hana neuteupeue sapeue lé, tiba-tiba di penetapan musyawarah ganti kerugian di balai desa kantor camat, ka teubiet ateueh nama ureueng laén. Beutôi kan alur jih, Pak? Ateueh nama ureueng laén saboh Bahtiar, saboh Hendra Gunawan. Saboh persil nyang peunoh dicok lé Bahtiar ngon Hendra Gunawan. Ke di Bahtiar saboh bulat. Saboh bulat dicok. Nis padub, Pak? Nis, 583. 583. Meunyoe Hendra Gunawan, setengah cok jih. Sebagian jih ka tamong bak jih, cuman jih ka diakui 5.000 meter dan kali bayeue keu lôn 180 juta. Tanggai 25 buleuen 6 2020, dihôi lé BPN nyang bahwa persil lôn kana. Dipeugah kana persil lôn. Kana, kana lôn, ha. Ha. Nan nomor jih mubah, teubiet lôn 640 persil. Nis jih 640. 640. Ha. Luas tanoh 10.025. Ha. Ha, lheueh nyan, yue jok beureukat nyoe ka clear lah, preh, hasil KJPP. Penilaian dari KJPP. Penilaian KJPP. Nah, jak treun sigoe teuk jak validasi, Pak, u lapangan. Atau ilakée berdasarkan berkah nyan? Berdasarkan berkah ilakée. Oke, alahan di, awak dikirim berkah KJPP, padub trép na neupreh? Berarti 2020, 20, buleuen 6 2020 sampai April 2021. April 2021 yue jak, yue tanda tangani harga hasil KJPP. Bahwa harga ka iteubiet. Harga ka iteubiet. Berdasarkan validasi dokumen tadi. Ya. Nyan lah ijok u KJPP teubiet, jak tanyong keudeh u Banda Aceh, jak teken. Teken, nah. Harga nyan. Nah, watèe neuteken nyan, nah, neukalon mandum-mandum peue peugah lé awak nyan, watèe nyan. Dan kalau memang hana peue-peue, meusa, persyaratan jih ka sép. Ka sép awak nyan peugah kan, kalau teken mandum-mandum. Kalau teken mandum. Buku bank na teken lah. Gohlom jih meunyoe ka lheueh pernyataan nyan, teken harga jih, ipeugah na masa pré, na masa tunggu untuk diproses buku bank. Dan na komunikasi ngon Pak Samsul di BPN, peugah teungoh proses buku bank. Oke. Nah, watèe teubiet nilaian, droeneuh hana lé perasaan kejanggalan, dianggap itu sudah clear. Sudah clear. Tapi tiba-tiba kapan neuteupeue bahwa nyan hana clear? Nyang keu bak tanggal 27 Mei 2021, trok undangan dari BPN yang bahwa harap datang ke Banda Aceh untuk proses percepatan pembebasan jalan tol. Trok undangan ipeugah lôn hana lé. Persil 60 nyan hana lé, ka dibayarkan kepada Hendra Gunawan. Tim pengukuran yang diukur sebelah kanan ini. Ya, yang sebelah ini yang diukur. Kemungkinan besar yang dibayar memang sebelah sini juga, tapi malah dikerjakan di kebun kami. Tanpa dibayar. Ya, tanpa dibayar nih. Tanpa diberitahukan apa-apa, enggak. Nanggroe kamoe, ureueng gampông, duka soe krôk, nyang cok laba, ureueng luwa. Watèe buka lampôh nyan, kamoe rencana buka blang barô sinan. Nyan, nan lokasi jih nyan. Rencana buka blang barô. Óh nyan kamoe ureueng di lapangan. Dimasok Komandan Koramil. Anggota geuh nyan lhèe. Kamoe masyarakat peuet, jeuet lapan kamoe. Ka nyan keulompok lapan kamoe sinan. Óh nyan kamoe ka i lapangan sinan meupeugöt lah keubon di ateueh nyan. Ka teuntèe jalan rhén udép kamoe meukira. Ka teuntèe bak binéh jalan ka lampôh kamoe ilèe. Dak trok-trok ureueng laén, awai kamoe lah. Hai kamoe ka i teumpat inan, meunyoe tacok jiôh keuh han mungken. Tapi teupeu-teupeu óh dudoe dibuka tol, dipeugah hai kamoe hana keunong, hana keunong kamoe ka keuh meuseungab. Ngon nyan ata kamoe, hana keunong ka keuh hana teupeu-teupeu inoe. Ka dicok ata kamoe nyan. Ka ikrok. Óh lheueh nyang ganjé lom, peue pasai Komandan Koramil ngon Babinsa dibayeue bak teungoh-teungoh dua droe nyan. Pakon ata kamoe hana ibayeue? Sedangkan kamoe saboh jalur ngon nyan. Pakon ata kamoe masyarakat? Peu kheueh kamoe antran hana jabatan peue lé? Mungken lagèe nyan, sabab kamoe ureueng leumoh, kamoe masyarakat biasa. Bèk lagèe nyan meudeh geupeugöt. Komandan Koramil iteubiet, Babinsa kamoe. Pane ideupat awak nyan lampôh meunyoe hana kamoe ba keunoe. Meunyoe hana ba keunoe hana ideupat lampôh nyan. Tapi kamoe ka hana keunong inoe. Inoe ka diteurobos ata kamoe mandum nyan, pineung na di dalam kamoe. Kamoe hana pula laén, pineung, bak kayèe, bak bayu baju sapeue nyan, bak teuntang, nibak sapat meuseujid kon ka mandum bih. Tapi hana, inoe ka teurobos. Sinoe mandum lôn teupeue lampôh, gohlom lôn meukawen keunoe, lôn cit ka lôn jak keunoe, lôn ka lôn duek inoe. Ka nyan lôn teupat lokasi. Memang ayah, ata ayah tu Mukim Marwan lôn teupeue nyan. Ha, nyan ata nyan. Meurikheun ayah Mukim Marwan kon jih. Ata peue kheun? Ata Noh Cok Keumundé ngon Syah Caplin ikheun. Syah Caplin nyan hana lôn turi lôn. Tapi Jak tatanyong ngon inoe ureueng tuha-tuha nyang ateueh lôn bacut, ka geuteupeue nyan ata Caplin ikheun. Ngon ata Bang Noh Cot Keumudé, ya. Ayah Mungkin Marwan. Ayah Mungkin Marwan, Bang Noh Cot Keumudé nyan. Man, inong ayah gaya pih ka abéh mandum neuterobos. Hana. Watèe droeneuh meulampôh-lampôh keunoe, awak Pulo Hagu na meulampôh keunoe? Hana, meunyoe lampôh tan keunoe Pulo Hagu, hana nyang ma. Hana ijak, malahan tutue lom jak koh meuhat lé kamoe, jak cue tutue ikoh, hana peureulèe awak nyang keunoe. Tutue kalisa ikoh. Mak lét han meuteumé malam, dih malam nyang ka maté dih. Awak Pulo Hagu hana ipeugöt lampôh inoe. Tapi awak nyan cok péng? Awak nyan ya, awak nyan awak carông. Salah lagèe kamoe ureueng bangai. Keulompok Dramien, Dramien geuteumeung péng, kamoe hana. Nyan, berarti carông awak nyan kamoe bangai, meudeh bèk peubangai lé lagèe nyoe kamoe. Kamoe masyarakat, kamoe ureueng susah cit. Peue icok péng paki beurani awak nyan icok péng hana dijak ceumeucah ka nan-nan. Lhèe-lhèe boh sapo, dua boh. Hana, hana nyan. Hana jak meulampôh. Hana jak meulampôh, cit hana jak meulampôh. Bak jroh pruet hana geubunoe hana ya. Boh pané bak jroh pruet. Bak jroh pruet droe di kana, laén pané. Hana. Nyang bak jreunang, pané bak jreunang. Bak jok, pané bak iboh, nyang le bak jok, pai lampôh lôn bak keulipeut. Inan, hana, ata di edit nyang keunoe mandum nyan. Iban edit icok. Di foto ipat bak pungki ya, ata engkuyan dipeuék keunan. Dumpeue nyan, dipeuék keunan. Hana, cit hana sapeue uteuen rimba Tuhan. Ikamoe nyang meucah-meucah. Hana até. Kiban aléh ya Allah Tuhan. Nyoe Pulo Hagu mandum cok péng nyoe, uteuen rimba nyoe. Hana sapeue uteuen tok nyoe. Hana. Mak, kamoe nyang na meucah-meucah, hana meucok péng. Hana beungèh, ngon habéh sakét lom kangka di lôn. Ngon kujak bak ngon kupeugah, kutanyong. Teuma hana meuaku nyan ata lôn, barô aku meuaku ata kah hai kheun. Meunyoe uroe nyoe hana. Beuti ka mafia tok nyan. Mafia tok lagèe nyan. Barô aku meuaku ata kah uroe nyoe hana hai kheun. Dumna. Pakiban teupeue nyoe awak Pulo Hagu cok? Cit na awak nyan mandum, tina awak jimeucah. Nyan. Dia teumeucah hana? Hana jimeucah. Kiban cara tacah lagi curam. Kiban tacah hana ma, payah takée reunyeun na ma. Payah tapakée reunyeun, kiban tacah han. Cah na ya tanya. Tapakée reunyeun na. Dalam keputusan rapat na cah na bayeue keunoe. Dalam rapat lôn na ikut rapat kan, rapat na keunong lampôh dia kan. Tapi dalam keputusan rapat jih hana bayeue keunoe karena nyoe kon uteuen keubon oh. Rimba. Rimba. Apa dibayeue milék negara ya peugah awak nyan. Yang dibayeue tanaman. Ternyata lôn kon hana, berarti kebohongan publik lôn kira. Masa nyoe rimba-rimba bayeue aku peugah lôn beurukon rapat, keupeue rapat ya bohong mantong peugah lôn. Orang yang berhak hana dapat. Oh, ureueng nyang hak hana. Lebih 18 kan iteubiet nan ron. Na iteubiet. Peuet meukamoe iteubiet. Salah sidroe lôn. Aswadi. Aswadi. Hasan. Burian, Burian, Burian. Tapi watèe teubiet phon kan di Gampông Cot. Gampông Cot. Man dudoe kok teubiet Pulo Hagu. Cit hana teumpat Pulo Hagu nyoe. Kan gampông awak nyan. Tapi peugah hana ijak aneuk muda jak deuet keuchik Saini nyan. Nyoe na jak deuet keuchik Saini peue sinoe itu, kheun keuchik Saini nyan hana urosan nyan lôn, urosan sinoe yue tipèk. Kheun keuchik Saini. Beutôi nyan meunyoe masalah nyang keuchik Saini. Hai sinan yue tipèk. Kheun sinan yue tipèk. Pane mungken teuma jak tipèk Pulo Hagu, hai yue tipèk sinan. Oh dudoe kai balek, kira na meu-2 buleuen lheueh. Meunan keuh leubeh kureueng, baru kai teubiet Pulo Hagu keunoe. Adak Pulo Hagu hana lokasi keunoe. Beda pemukiman mana? Ah, beda mukim, mukim Tanjung. Kamoe mukim Paloh. Hana, meunyoe masalah wilayah, hana wilayah sinoe. Muna tol awak na tanoh inoe. Tu muna tol. Nyan pih ata gob icok. Meunan na tol meunan ka wilayah awak nyan ka ata gob. Hai hana jak ceumeucah, kon ata gob icok. Boh pane. Si Anif supo keucok ya? Keu si Anif salah sidroe ta Mungkin Marwan inoe. Ta Mungkin Marwan keucok. Mungkin Marwan. Sipin hu bak ara sipin Mungkin Marwan. Jadi ata Mungkin Marwan iplah-plah. Iplah-plah, hanco tek-tek buet awak nyan. Trok bak ureueng awak inong na keunoe, pane awak inong, hana awak inong jimeucah sinoe. Ka nan hana. Tapi meunyoe takalon keuchik Anif man, watèe geuteubiet surat sporadik keu Teungku Marwan pih geuteubiet lé? Nyang keu gobnyan hana tatu'oh peugah, nyan prinsip geuh hana tatu'oh kan. Tura geuh, hai kamoe ka abéh hana tuho meungadu lé awak gobnyan, na sabe kiban Pak Keuchik. Meulakée, ata kamoe meunyoe hana keunong hana masalah, teupeue-teupeue inoe ka keunong. Hana masalah kamoe hana keunong, hana raseuki kamoe, tinggai keulampoh. Tapi nyoe kan kon ata awak nyan, kon tamong pemukiman Tanjong. Kon. Pulo Hagu. Mampu pasai ureuëng mandum jak peugah sporadik bak mukim, bak gampông Pulo Hagu. Karena kamoe kalon-kalon, kamoe. Meunyoe hana peugét, nyoe kamoe nyang hana meutem jak meungeuluh bak awaknyan. Kamoe nyoe, nyoe contoh jih beuh. Kamoe hana meutem jak meungeuluh bak awaknyan watée nyan. Jak peugét surat sporadik u pulo, pakon hana meutem kamoe nyoe gampông kamoe. Hana teubiet surat. Gadôh tanoh-tanoh di kamoe. Kamoe hana meutem keulompok kamoe. Hana meutem keu awaknyan. Mukim Paloh, makanya kamoe hana meutem. Mukim Tanjong, makanya hana meutem kamoe. Na gadôh nan, tanoh-tanoh kamoe icok keu gob. Tanoh-tanoh kamoe icok keu gob. Ada na harapan meuseu mafia tanoh di sinoe bidrop lé polisi? Lam pikeran lôn mafia tanoh nyoe hanjeuet lé na meurajalela. Meunyoe lagée nyoe mafia tanoh hana didrop, berarti hana lé keuadilan di Indonesia nyoe. Hana lé keuadilan di Indonesia. Trang-trang that peungeut. Hai hana dijak jeumeucah. Hana dijak jeumeucah, na tanoh. Boh peue dipeugét. Hana lé keuadilan. Kamoe nyang leumoh-leumoh hana meungadu lé meunyoe lagée nyoe. Pak Marwan ini, Pak Geuchik yang ambil. Masuk ke wilayah. Masuk wilayah Pulo Hagu. Masuk ke persil yang Pak Geuchik terima uang pembebasan jalan itu. Oh, tidak. Bahkan kalau isu adik saya, kakak saya, kakak kandung, ada nama tu kalau isu. Tapi satu pun tidak ada nama. Kan maksud jih meunoe. Tanoh ureuëng chik mukim Marwan. Tanoh, sebagian tanoh Geuchik mukim Marwan dibayeue keu droeneuh ateueh nama persil droeneuh. Hana. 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 Hana nyan. Jadi menurut lôn teupeue, nyoe ateueh nama persil Pak Mukim, nyoe ateueh ibayeue ateueh nan persil Muhammad Riza Pahlevi. Muhammad Riza Pahlevi. Peunoh, nyang kan luwah 2 hektar, sekitar 2 hektar. Muhammad Riza Pahlevi dan kawan-kawan. Muhammad Riza Pahlevi dan kawan-kawan. Ya. Jadi, hana roh. Hana roh. Ini boleh ta konfirmasi, ya? Ya, yang berani dia jamin hana roh. Fitnah. Ya. Nah, berkembang isu.